Туғанлығ фестиваль Башкирия чирінде 1991 чылда тӧстелген. Оларның ӧӧн пӧгіннері тӱрк театрларының тилізін паалиры полча. Аннаңар даа пу чылда пеер 11 театрның 14 ойыны талалған. Топановтың адынаң Хакас драма театры сығарған аймах спектакльлер аразында фестиваль тӧстегҷілерінің кӧңніне Михаил Еремеевич Кильчичаковтың «Алып Пил Таран» кип-чоғы ла кір парған. Амғы туста, пу чыл чарыл парған экология чиріне, чир сарина сағынчам. Аннаңар пістің «Алып Пил Таран» ол темаға хоостыра чарыл парған, турғызылған даа сари, сағынчам, килістіре пу фестивальдің тематиказынаңар. Телекейде экономика табырах тиліпчеткенде, чир-чайаан кірлеліп сайбалча. Кізі парыс ла аларға полып, чуртапчатхан орнын ӱретче. Мында таң худайлар иртіре хылынчалар, алай кізілер пілінминчелер, ноға пу чир ӱстӱне килгеннерін. Ӧӧн ойында ойнап, кемнер рольда, Пил Таранды полых ойнапчам, хайди ол чир ӱстӱнзер килген, мында полысча кізілерге. Анаң худайлар тоғыра ир сабынып, чир алтына кирет тип турыбысхан. Мындағ оңдайда чуртас пір синде турбинча, алызығлар хайди даа поларға киректер. Иди саблығ режиссёр Марк Захаровтың школазын ирткен ус Батыр Калаев театр 5 чыл пазынаң алызарға кирек тіп санапча. Чааны орнынаң тибіредібізер ӱчӱн пӱӱнгі законға тӧстеніп, ойыннардағы сомнарны чапчаң алыстырып, кӧрігҷілерге хысха тус аразына ла кӧп хабар читіріп пирерге киректелче. Хайзының театрларда фестивальның чарғыҷылары даа тың на чараспинчалар. Хай пірее пістің кӧріс, пістің критиктердің кӧрізі тың на киліспинче андағ чуртасты, мындағ, хайдар піс парчабыс, фестивальларны іле пілдірт парча. Минің сағызым мындағ, критиктердің, пасха чоннаң килген кізілер саңай алай махтап сығарлар, алай саңай хомай тирлер. Андағ даа полза, ізенерге халча. Пістің чайаачы ӧме фестивальдағы кӧрігҷілерге «Алып Пил Таран» кип-чоох пастыра кізінің паза чир-чайаанның ӱзӱлбес палғалызын чарыт пиреріне.